Andi ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar, asin magkapot, gunyan. Uya, ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Mo, ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat ara mo. Diyos maray na aga po sa tuya agabos, lalong-lalo na sa mga kaibahan tangunyan na yaon sa indang harong. May kaput-kaput na gadget, ang cellphone, ang laptop na nakatutok ngunyan sa DCGB News Online. Kaibahan po nindo kami, ini po si Kuya Mike Dado, as in of course, makakaiba taman po si Attorney Christine Longabella. Ngunyan po aldaw nin Sabado, petsa 23 kan Setyembre. So, habang nag-aalat-alat po kita kay Attorney Tin, okay na? Yes. Yes. Habang nag-aalat-alat kita kay Attorney Tin, puunan ko na ngunyan ang satuyang mahiwagang sobre. May bago kita ngunyan na kaput-kaput na sobre. Ayo, nailin din back to back ipailing ko sa indo. Ining mahiwagang sobre na ini. May laog po ini na letra, asin sa likod kang letra, may numero. Ini ang paukod tangon yan sa satuyang programa. Uukudon po nindo kung anong letra ang yaon sa laog. Grabe ka man yan, Kuya Mike. Labi ba hindi ngayang letra ang nasa alphabet? 26. Hindi, paali po tunta, anong letra ang yaon digde nakasabay sa PBN DCGB? Ayo, ang makakaukod po kay ini, makakaresibinin 100 pesos cellphone load. Anong letra sa PBN DCGB ang yaon digde sa mahiwagang sobre? Okay? Sa letra na yaon digde sa laog, igwang numero duman sa letra kung pampirang texter ang magana. Oy, yes. Dainin dungo yan kaya i-google ang simbang. Bailak nang gad, suswerte nang gad na makakakuha ngunyan kang letra. Uukudon po nindo anong letra sa PBN DCGB ang yaon sa laog kang mahiwagang sobre. Okay? So, malinawan sa tuyang instructions. Aram nindo po ngunyan kumpira ng populasyon ng Pilipinas. Inapot ko si Tris Kasubago. May pinindot si Tris automatic luminuwas kumpira ng populasyon ang satuyang namumuta na bansang Pilipinas. 113.9 million. Nata daw nga tapig istorya ni Kuya Mike ang satuyang populasyon ngunyan. Diyan kaya medyo ibabangga ta ang satuya ng mga data ngunyan sa satuyang topic. Ang satuyang topic kung nailing po ngunyan kang nagdadalan ngunyan live sa DCGB News Online. Ang topic naghiwalay po kami ng kalibin ko, paano po mahati ang napundar naming mga properties. So, dyan po sa 113.9 million na populasyon sabi kang PSA, nagdadakul ngunyan ang mga nag-iiribahan na live-in. And of course, igwaman diding data kita, na ini mga nag-live-in partners na ini, dakul man digdi ang nagbuburulagan. Kaya ang apot kang satuyang texter, naghiwalay da sinda, kasabay sinda duman sa population. May nag-uukod na. Sige, teksa na tabi ka mo. Taba ka matsambahan nindo ang letra. Sa mga live-in partners, dakul na ngunyan, may sarong artikulo digde na nagluwas kang February 17, 2023. More Filipino couples now in live-in arrangement. Medyo kuwan pa ini, bago pa sa yung census na ini, ali ini sa PSA. Sabi digde,
An increasing number of Filipinos are embracing cohabitation. Another term for live-in. Cohabitation. As couples in live-in arrangement now make up nearly 15% of the total population, higher than the 9% observed in 2015. Okay. Digde. Yeah. Wala man sa kuya. Yaw na si Attorney Trish, si Attorney Tin, yaw na baya. Okay, sige. Baya phone pa lang si Attorney Tin ngunyan. Paguna ko, si Attorney Trish na ang masalo. Si Attorney Tin man po gilayon. Good morning po, partner, Attorney Tin. Welcome po, Diyos maray na aga po. Good morning, Kuya Mike. Good morning sa satuyang mga paraan tabay. Dahil ko tiga asahan na maluya pala ng signal digdi sa lugar kong hain man ako ngunyan. Okay. Na lupalo Pilipinas. Pero, syempre, permita man giraray Kuya Mike gigibuan paagi para makahiras kang satuyang legal knowledge para sa satong mga paraan tabay. Okay. So, medyo, Attorney Tin, nagpuumpo na ako sa bago data, manong digdi sa mga live-in partner. Tamay na ako akong article na kang census kang 2020, 15% na kang populasyon ta ang nasa cohabitation o live-in. Kaya ining topic tanan na naghiwalay sinda kang kalib-in niya, paano mahati ang napundar nindang properties. Nagdadakol man ini base sa data kang PSA. So mga yarawan po dyan sa harong na medyo nakaka-relate po kamo, pwede po kamo maghiras, pwede kamo mag-upot sa samuyang numero, ang sakuya po na numero 0930-214-9781. Okay, Pwede Attorney din Tin. po sa saro akong Sige po. 0915-228-3732. Tama ka dyan, Kuya Mike. Actually, ang kahaputan din, how common is the common law marriage digdi sa Pilipinas? Kasi ikan ang apod, Kuya Mike, sa live-in partners, sa mga nagko-cohabit din ang apod dyan, cohabitation. So, sinda piga-apod gang sa tuyang batas na common law spouses. Okay. So, man talaga spouses na mag-agom, kundi common law, live-in partner. Okay. May paliwanag katabi dyan lamang, Attorney Tin. Kung natapigapod ining live-in o cohabitation, na naginangunyan, sabi mo nga ni, common law partners. Yan ang dai ko, aram ko yung may natatigpili kang sa tuyang lawmakers ang terms na common law, common law partners, common law spouses, common law marriage. Pero siguro kasi, yun din ang term talaga na feeling ninda perfect to describe the live-in partners. Kasi di ba kung live-in partner sa term kang madlang people, iba din kitang legal term. So ang legal term for live-in partners is common law partners, common law spouses. Okay. So ang applicable sa inda mga common law. Sulo sa mga mag-aragom dahil sa inda applicable. Yes, kuya. Puro din may term na common law kasi yung ani, so sabi ta based din sa study, sa census, sa statistics tangon yan, nagiging common na. So partnership wherein maski warang benefit kang marriage, maski warang marriage ceremony na ikinasal talaga, sa mataman giraray kang iba, tinda naman din talaga so mag-agom. Although again, wala lang si marriage ceremony na nangyari. So, oratsan, Kuya Mike, i-discuss ta kung noorin lang siya malalaog sa common law marriage na piga-apod or common law spouses. Kasi, bako, tabi live-in, automatically pwede nang maka-acquire ng benefits na pigkatao kang sa tuyang batas manungod sa common law na marriage. Okay. May mga benepisyo man pala na pagyaon ka sa common law marriage. Yes, Kuya Mike. Okay. Okay. So may benepisyo man pala. So this is something yun na maaraman ta kay Attorney Tin na iba-ibang terminolohiya ang pigagamit ang live-in, cohabitation, as in ang common law marriage. So marriage man sinda alagad common law. So
Attorney Tin, may kahaputan po kita digde na nagpadara. Kung ano databi ang kaibahan kang live-in cohabitation as in common law marriage. Actually, pare-parehas lang iyan. Ang Okay. nagkaiba dyan, Kuya Mike, ang nagkaiba lang dyan, so common law, iyo yan to legal term. Okay, legal term ang common law marriage. Okay. And so, yan to term na mahihiling nindo mga tugang sa tuyang batas, particularly sa tuyang family code. May ano ini tabi attorney Tin, may history ini kung kasori nagpunin paggamit kang common law na terminolohiya. Dahil ko lang arang Kuya Mike, siguro upon the effectivity na din kang sa tuyang family code Okay. na aloy na way back pa. Okay. So, digdi baga attorney Tin, may iba-ibang issue digding kaakibat ining common law marriage. Ade, yun na nga nining saro sa texter ta, ang pagbabarangaan kang napundar ng properties. Alagad, igwa pa na ibang issue araw kang mga aki. Ang mga aki, paano, pigbabaranga man ini attorney Tin, kung duwang yang aki, o saro nga sa kuya, saro nga sa Ang mga aki, dahil naman pwede i-consider as properties na Okay. naipundar. Kasi syempre, mga aki, they are human beings. Baga ba ko man sinda property o ari-arian na pwede mong taramo na sako ini. Dahil mo pwede ining sako lang siya. Apisar ka. Pero, ang mangyayari kaan, pag-uurunan, so about sa custody sang aki. Custody. Okay. Oo, So, pero malinaw. mafocus kita mo yan, Kuya Mike, sa properties Sa na properties. naipundar Yan. Okay. common law partners. Kasi, di ba, baka mapapaisip man ka mo na malaog ba sa pigaapod na conjugal? Bako man yan ikasal. Yan. Tama. Iba ko mang kasal. Di, itong term na conjugal, dahil ito pwede gamiton. Dahil siya ma-apply. Okay. Dahil siya pwede. Ang mag-govern, Kuya Mike, kapag arog kainin na set up kang partners, ang mag-govern sa properties ninda is the rules on co-ownership. Rules on co-ownership. Yes, Kuya Mike. Parehas. So, co-owners ninda kang properties na naipundar ninda while they were living together. Okay. Attorney Tin, bago tayo padagos ang mga kasimbagan mo, manong digdi sa issue na ini, sa pagsatuyang pagbabalik, sisimbago ni Attorney Tin as ipapaliwanag sa satuya ang mga detalye, manungod digdi sa kahaputan na may naghiwalay na magka-live-in and kung paano da mahati ang napundar nindang property. So, Yes. ang satuya po ngunya na oras, eksaktong alas 11:30. An oras hatod sa Indokal. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tayo na sa EO, EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical.
Executive Optical, ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung sa'yo na ko pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Lata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig ka nin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagudo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagudo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mayor no nag-harap ang kalbigan ko lang ginamahigos ang orado na albayano yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unong masasabi katuwang sa pag-asenso ang tunay na legit. Dako ng tinabangan kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda pag-abakan masa Adrian Salceda. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3 Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Ben's Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Joey Kuya na si Kong Joey Salceda ang idolo kan masa dain ang iba Joey Salceda pagagos ang paghatod nin serbisyo asin pagpadapa Sagabos na albayano kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda dako lang nagibuhan padagos pa at pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, manlalao man taiyan si Kong. Joey! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa.
Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Welcome back po sa tuyang programa, ang Legal Yours GB. Of course, kay bata po si Attorney Tin Longabella. So, maapod po galing natin si Attorney Tin. And of course, kay po si Nindo si Kuya Mike. Kita po ngunyan, sisimbagon ang kahaputan kasutuyang texter na naghiwalay sinda na magka-live-in and paano da mababanga ang napunta rin ng mga gamit. So, duman sa mga paukod, may nag-ukod kaya kang numero, letter po ang aanap ming simbag. So, may mga nagsirimbag na, may nagsibag na 729 kHz. Dahil po kasabay ito na frequency. Mapili po kamo duman sa letra kang PBN DCGB kung anong letra ang laog digdi sa mahiwagang sobre nakapot-kapot kung unyan. Ining sobre na ini may laog ining letra na kasabay duman sa PBN DCGB. So mapili lang kamo duman kung PBN DCGB. Bako po ang frequency. So nagsirimbag po ng frequency so 729 kHz, sala po kamo. Alagad, so mga nagsirimbag na po ngunyan, dakol na nag-text sa tuya, dahil pa po kinakakakuha kang tama, kung sala susimbag nindo, pwede pa kamo mag-text ki another na letra, tangani, maukod po nindo. So habang nag-aalat kita kay Attorney Tin, babasahon tango niyan sa mga nag-text, na nagsirimbag kang sa tuyang kahaputan kung anong letra ang laog kang mahiwagang sobre. Iyo po. Present. Okay na. Ayaw na po si Attorney Tin. Attorney Tin, namamati mo na po ako. Hello, Kuya Mike. Okay. Yan. Welcome back po, Attorney Tin. Ikatabi, Attorney Tin, may kaput-kaput ako diding mahiwagang sobre. Ano ang ukod mo kaini? Anong letra ang laog kaining mahiwagang sobre na yaon duman sa PBN DCGB. Sige daw. Ukod daw. Pero bako ikaw manggagana ha. I-try ko lang kung maukod mo. Anong letra ang yaon digdi tabi Attorney Tin sa mahiwagang sobre? D. Mali. Okay. May text ako, letter G da ang ukod niya. Letter G. Oh. As in good. Okay. Sala tabi ang ukod. O, pwede pa ka mo mag-text ang aning nindo. Yes. O, yan ang clue ha. B. B. Sala ang B.
Ay, pigsaro-saro na. Attorney Tin lugar. Attorney Tin. Yes, kuya. May dako na kitang texter ngunya nagsisiring bagkatyan, Attorney Tin. Babasahon ta ang makakaukod kang laog na letra kan sa tuyang may huwagang sobre. Alagad, bago tayo announce ang gana, ang nanggana, ipapadagos na digdi so didiscuss mo bagamano ko digdi sa tuya na topic. Barangaan, paano mahahati ang napundar naming properties kang magkalibin. Dakol din talaga ang nangyayari na arog kaining problema, Kuya Mike. Kasi, di ba, may mga partners din talagang nag-desisyon na dain na lang sinda magpakasal. Okay. Igwa din na ngunyan lang or bago sinda mapakasal, ma-live-in na na para mamiddidan daa. Okay. May narumduman ako, Attorney Tin, na apod another term para dyan sa live-in na baloon. Piga-apod mi man na, Attorney Tin, na trial marriage. Trial marriage. Oh, baloon ta daw ngayon na. Di ba? Ang tignasabi, Kuya Mike, kang sa tuyang batas, particularly sa Article 147, kang sa tuyang family code, mga tugang, ganyan may hiling, kung sisay ang piga-apod na partners na under common law marriage. Okay, sige daw po. So partners na capacitated man to marry, ibig sabihin na capacitated to marry, dapat warang legal impediment na magpakasal. Dapat warang diferensya so either or both of them na magpakasal. Ibig sabihin, bako po ini applicable duman sa mga may kabit-kabit. Day applicable kung may agum na nakasal ka mo, day applicable. May kabit-kabit, may kawing-kawing. Dapat kasi again capacitated to marry with each other and they exclusively live with each other. So nakaistar din talaga sinda sa sarong-harong. Okay, 1:1. Alagad wala lang benefit kang marriage. So, Warang ang important digdi, important to note na dapat wala talagang diferensya so saro or parehas sa inda para magpakasal. Ibig sabihin, dapat parehas indang warang agom. Okay. Warang agom? Yes, Kuya Mike. So, ngunyan, about sa properties, ang apod sa inda, co-owners inda kang properties. Bako man pwedeng sabihin na conjugal ninda so properties na napundar ninda. Ibig sabihin pag co-owners, so mga napundar ninda na properties and even Kuya Mike ang sa indang wages and salaries o sahod. Yan. Gabos yan considered as co-owners kamo or equal shares. Pwede pala yan. Yes, Kuya Mike, kasi presumed kang batas na ang mga na-acquire na susahod, to properties, it comes from their joint efforts, work, and industry. Okay. Kasi paano kung example, lalaki, nagbakal kang marong, natigiistar ninda. So, hali sa kwarta ni lalaki. And then si babae, wala man siyang contribution sa pagbakal kang harong, wala man siyang cash. Alagad siya nag-aasikaso sa harong. Okay. Sa maintenance kang harong, kang household, sa pag-alaga, naman sa iyang partner and sa household. Kung nag-aaki man sinda, nag-aasikaso ka mga aki ninda. So, pag-arog ka sa ang nangyari, Kuya Mike, in the event na magkahiwalay, considered man giraray as equal shares dapat ang makukuha. Mabangakon man giraray. Agid man pala nila yung sa gari semi-conjugal manggil. Gari agid manggil sa conjugal property ang nangyayari pag-arugaan. Yes, Kuya Mike. Kasi maski wala talagang actual cash contribution para sa pagpundar ng properties, alagad, ang sabi kang sa tuyang family code regarding common law, marriage, or common law spouses, kung ang sa Indo, iyo ang nag-ataman sa household, sa pamilya, still,
presumed siya na co-owner or equal shares man giraray makukuha kang partner na ito. Okay. May pwede sinda, Attorney Tin, halimbawa nini nag-text sa tuya, na naghahapot. May pwede sinda dumanan na ahensya di gobyerno na malilinawan sinda na aron kanya pigataramo na igwa ki equal sharing maski da iskinda kasal sa papatunay na sinda nag-iibahan pareha sinda da ikikaulangan. Ahensya de gobyerno, siguro kung mapapatunayan mong indigent ka and laog ka sa qualifications, pwede kang magduman sa PAO, of course, sa public okay. Pero generally, baho man talaga government agency ang hahanapon mo kaan kundi lawyer. Lawyer. Yan. Yes. Okay. So, sige, malinaw. Malinaw tabi, Attorney Tin. Abogado ang hahanapon. So, yan ang mangyayari kapag nagkahiwalay to live-in partners or common law spouses. Yan ang mangyayari sa mga napundar ninda na properties. Babangoon ito into equal share. Okay. May nagapot na Attorney Tin. Warak cash na na-contribute, pero iya ang nag-ataman sa household, still makukuha niya equal share. Oo. Regarding that, Attorney Tin, may nag-apot din sa tuya, nag-message, sabi niya, Kuya Mike, Attorney Tin, paano po subarangaan kang harong kung abo man ipabakal? Abong ipabakal nung ka-live-in partner. Opo, may arong daagad sidang saro. Paano da ang barangaan kang arong niya? Kurita na sa nag Ang mangyayari ang mangyayaring bangaan, so proceeds ko to kapag nabenta, i-use ko pabakal. Iyo, ade, so, kung Paabo ipakabakal. kang partner, siguro, padaba niya pa. May memories nga dyan. I-try niya na lang na i-settle pag urunan mo na nindo sa barangay nindo kung saan ka mong partners na ka-istar. Okay, sa barangay muna. Kasi sa barangay, baka from that level pa siya na, na din ito ang makataong solusyon duman sa live-in partners kung paano ninda mapapakaray ang saindang samahan kapag sinda dain na nagkakasundo. Okay. So ito manong guduman sa kung sa harong na abo man ipabakal, tabaka kaya umuya mag-star manggilin nung nindang duwa-duwa ta. Nasa sentro ngayang ano ini. Ang location nga kani magayon, di umuya mag-star manggilin alagad mabulaga na sinda. So harong na sana ang nakakaulang taabo man ninda ipabakal parehas. Pag-arog patikaan, syempre co-owner still ma-obtain ka dapat consent ni sarong co-owner. May consent. Okay. So, digdi tabi, Attorney Tin, sa iba pang mga properties. Halimbawa, daga. Same lang din, Kuya Mike. Parehas din. Dahil parehas in the co-owners, dapat may consent ko na. Pero kung to share man lang, to share na wala man specific or definite portion kung sa inbanda pa, pag ito, pwedeng ibenta kasi ang co-owners, hinda ang absolute owner kang alikot portion kang share ninda. Ibig sabihin, so proportion kang share ninda. Example, sa live-in partners, big half sinda kasi equal shares. So, pwedeng i-ibenta so other half lang. Other half lang ang pwedeng ibenta. What if, Attorney Tin, may nag-apot na naman digdi sa kuya. Paano nga Kuya Mike, so mga gamit sa harong, albawa nga mga gamit na pangbabae, pwedeng i-kuha nito kang babae, so mga panglalaki man niya, sa iya naman yung mga gamit na panglalaki. Araw ka kaldero, kawali, mga kubyertos, mga pambabae na washing machine. Kung kaldero, so mga arugkaan, baga Kuya may kaldero, o kung social sa partners, air fryer. Kung syempre, kung hali ito sa saindang pinagpagalan, both, while kaibanan sinda sa sarong harong, sa sarong bubong, still, co-owned ninda dapat ito. So, ang nangyari usually, ang mga arugkaan, pati mga gamit na napundar ninda, tigbebenta and then sa proceeds, iyon na ito ang tigbabarangaan into equal shares.
As in talagang equal share talaga. Oo, o kaya pwede man mapagkasunduan na, sige, sa imo yan na air fryer pero sa sures. Item sa ililista mo. Lista. Maglista ka ngaya. Malista man ngaya ko. Oo. Iyan, kung uuyunan nindang duwa, pwede yan, Attorney Tin, sa ampangan kay sarong abogado. Ayos, Kuya Mike. Mas Okay. better nga ni. Pero bako man talaga sa ampang kang abogado. Bako man. Sa barangay. Sa barangay muna. Okay, O sa kung gusto barangay. nindang mag-draft nin contract or agreement na arog ka to sa barangay ninda sa lawyer, pwede din naman. Paano nga kung sing-sing? At na makarapatan. So sing-sing din nga. May sing-sing madaasin na, Attorney, sabi kang nag-message ako. So sing-sing. Ibenta na lang din. Baka Ibenta na unin lang. to proceed. Okay. So halimbawa din nagkauyon sa barangay databi, Attorney Tin, sa ina sila level up na. Dahil nga. Then that's the time na hanap ka na ki-abogado mo and then iyan na din ang ma-explain kang mga susunod na dapat nindong gibuhos. Okay. Kasi syempre case to case basis yan, Kuya Mike. Mhm. Depende man giraray, iba-iba man giraray ang specific facts and circumstances surrounding each problem, each case. So Okay. ini for academic purposes lang ining programa ta. Dai po Yes ini po. pwedeng mag-serve as may advice na talaga para sa gabon. At least may idea sinda may gari a little idea about kung paano ang pagbarangaan. Oo. Okay. May nagapot pa din Attorney Tin another. Paano nga bigbalikan so arong sabi so arong nga Kuya Mike pwede nga bakalon ito kang saro na muya may ipabakal kang babae so lalaki abo pwede nga bakalon kang lalaki bayadan duman sa babae. So lalaki na lang lugod ang mabakal ka. Yes. So lalaki na bayaran ta kasi nga umali ka nga digdi. Grabe ba Pwede na? man baga. Pwede man baga. Okay, baliktad. Mali mo. Ito ang ninda, ang agreement. So, pwede din naman. Pwede rin. Okay. So, basta magkauyon sinda, may consent. Yan. Pero, may written agreement ka mo kaan pirmi na pirmado ka ang both parties. Paano, Attorney, kung na after kang barangaan, namatian kang saro duman sa magkalibin, garing nga lugi ako, pwede pa siya magbalik sa abogado. Nga, Attorney, pwede ako magbalik sa imo. Lugi nga ako sa barangaan. Pwede naman, Kuya Mike. Ang mangyayari kaan, makaso siya. And then, support ang ma-determine kang tamang barangaan. Support ang ma-make sure kung equal ba talaga to share. Okay. So, mas maripalan, sa puon pa sana, dumana talaga sukorte na, tanganing, day ka na magkaso pagkatapos. Siguro na. Kaipuhan man giraray, Kuya Mike, na mag-exert mo na nin effort na syempre somehow, lalo na kung may mga aki na somehow considered na din as sarong pamilya. So, kaipuhan man giraray mo na mag-exert nin effort kung kaya pa man na magkaayos or kaya pa man na mapagkasunduan na dai na maabot sa korte. Yan ang magayon. Oo. And pag nagdesisyon sinda na maayos, mapadagos ka sa inyong relasyon, mas magayon may mag-advise sa inda, Attorney, na magpakasal na po kamo. Takani, conjugal depende man property na. sa preference kang kang partners. Basta ang point sa topic tangon yan is maski common law, maski dai pa man kasal talaga, as long as again bako warang legal impediment to marry each other and they live exclusively as husband and wife, just without the benefit of the marriage or the marriage is void, still protektado man giraray kang batas ang mga partners na arugay. Okay. Pero syempre, Kuya Mike, syempre may difference man giraray ko kasal. Like dai mo pwedeng kasuhanin adultery or concubinage. Yan. Dahil pwede. Kapag nagloko. Kasi ang sinasabi lang sa satuyang criminal law,
regarding adultery, concubinage, spouses po talaga, which means mag-ago. Mag-ago. So kung nadakop mo ang sa imong partner na may sexual relations with another, Mhm. na bako man ika, dahil mo pwedeng kasuhan in adultery or concubinage. Kaya tama talaga saro pa sa classification ka mga nagalibin attorney tin piglalaag sila sa pigaapod na difficult situation marriage. Kaya difficult talaga ang sitwasyon nila. Difficult talaga taro ka dahil ka nga ni ang karapatan mo bilang agom bawas. Limited lang din. Yan. Okay. Kaya ara mo attorney tin Kung babae Kuya Mike, na bako kasal, tapos nagloko sa lalaki, pwedeng maglaog sa vowsy or anti-violence. Bawsi. Okay. Pwede siya magduman pala. Iyo pala saro sa dudumanan niya ang bawsi. Pag may abuse. Yes, Kuya Mike. Alagad, pag abot sa mga aki, maski bako pakasal sa partners, pero may mga aki sinda, still, may benefits man ginari accorded sa mga aki, syempre. Yes. Alagad, yung akitin ito, limited lang din, like illegitimate or non-marital child na bako kasal sa parents, and then may legitimate child pa. So, illegitimate or non-marital child, 1/2 lang ang makukuang mana ka. Makukuang mana ka legitimate or marital. Yan. So, limited na naman. May bawas na naman sa benepisyo. Okay. So, attorney din. Pero, Kuya Mike, kapag papa-legitimate man yan or illegitimate, ibig sabihin, maski aki, kang live-in partners, pwedeng mag-claim in support so aki. Aki sa father. Yan ang warang. Okay. So, very clear tabi, attorney din. Aday, so, digdi sa kahaputan ng satuya na texter, iyo po iyan ang mga basihan kung paano mababanga ang mga ari-arian na napundar nindo kung magkalibin po kamo. Okay. Attorney Tin, baka may ka pa, ibang karagdagan na mensahe? Tara mo, ang satuya na oras. Hindi lang po, Mike, may mga nag-text pa. Sige. Sige po. N. Ano po? Letter P, letter N. Okay, letter N. So, itataram ta na. So, ay papailing ta na. Yun na. Pwede ta na ipaling, Attorney Tin? Okay. Sige, Kuya. Sige. Ang mahiwagang laman ng mahiwagang sobre. Yan. Nailan do? Letter P. So nag-text po na letter P. Letter P. Pero sa likod baga may numero pa ini kung pampirakang texter na nag-text kitama. Ang numero na sinurat digdi ni Trish, ni Ma'am Trish, pinasurat ko sa iya, dahil ko niya ko dapat mailinta, ikanya ko ang pamit. Number 3, pantulong texter. Pampirang texter po yan, Attorney Tin. Primero na nakakuha na letter P. Ini, 11:43 a.m. Kuya Mike. Okay. Sa Kuya Digde, wala paki, okay, ang mga uko Digde, barasahon da, si 787, letter Z. Si 634, letter Z. Si 887, letter D. 8301, letter N. Si 9296P. May P na digde. 11, ano tabi na, Attorney Tin? 11:43. 11:43, 11:42 si 9296. Ganda na yan. Pantulo, dapat pantulo. Ni ang pantulo. Yes, Sorry. number 3, ang pantulo si 134. Si 134 letter P. So ikapo ang nanggana si 0134 pangtulong texter na nakaukod kang laog kang mahiwagang sobre letter P pangtulong texter. Yan po. So, isend po sa Kuya 0134 ang sa imo kung anong network. Tangani, maisend ko po sa imo ang sa imong ginanahan na 100 pesos load. Okay? So, kami ni Attorney Tin Ngunyan, medyo ariyo siya, atau sikretong lugar.
ano yan, attorney? Arayoon ka digdi sa mo. Secret. Siguro talaga. Daingklo. Gari pa ko na Daingklo. Sa sunod, yung ipaukod ko daw. Ukod niya ko nindo kung hay si Attorney Tin. Iyo ko yung may Ipaukod na. Mga noorin Attorney, ipaukod ta. Pero nailing mo ang litrato mo sa screen. Magayunon ka kunyan digdi Attorney Tin sa litrato. Daragahonon ka digdi. Mga 18 years old ka pa sa nangayon digdi. Ano daw yung ginamit day ko pa nahili? Leo Meleng, at yan, i-screenshot ko, isan ko sa imo. Sige, kami po ni Attorney Tin, nagpapasalamat sa nag-intra, sa naghinanyog, kasi sa mga texters ta. And nagpapasalamat kami sa kaibahan ta, Attorney Tin, sa technical, kasi bago yan si Kuya Jun. Mike, salamaton po Kuya Jun. Salamat, Res. Yes. Ngunyan yaw na rin si Kuya Nems, buda si Ate Tres, buda si Jerome. Ayo po. Thank you very much po. Masunod na po ang satuya na bareta. Kami po ni Attorney Tin nagawalat sa Indo na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa Indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZGB.